Iawn te. Felly, cyn dechrau, licen i ddiolch yn fawr am y cyfle i draddodi yn y symposiwm arbennig yma. A diolch hefyd i'r siaradwyr i gyd am ysbrydoli a hefyd ac am ysgogi syniadau newydd. Licen i hefyd ddiolch yn arbennig i deulu Irma Hughes de Jones, yn enwedig i Laura a Rebecca, am y croeso ges i ar ei heilwyd i pan fues i draw yn y wladfa rhai blynyddoedd yn ôl bellach yn ymchwilio i hanes bardd. Diolch hefyd yn fawr iawn i Luned Gonzales a'r diweddar Tegau Roberts am y sgyrsiau difyr iawn pan oeddwn ni draw yno, a hefyd am y trip bythgofiadwy ges i yn y car bach gwyn i fferm Erw Fair. Wel, prif amcwn y symposiwm hwn yw ail ddehongli'r wladfa Gymreig ym Mhatagonia, ac i feirniad llenyddol mae ail ddehongli yn gofyn am ail edrych, ail ystyried, a rhoi sylw i naratifau a fu naill ai ar goll neu ar yr ymylon. Ac o safbwynt llenyddiaeth y wladfa ym Mhatagonia, mae'n bosib mai Eluned Morgan wrth gwrs yw un o'r llenorion enwoca i ni chysylltu ar wladfa. Ond un arall o ferched y paith sy'n am gael sylw dyledus gen i heddi, sef Irma Hughes de Jones, neu Irma Ariannin a rhoeddi ei henw yng Ngorsedd. Felly petai chi'n troi at gopi o The Argentina Reader, go bryn y clywech chi sôn am Irma Ariannin, ac mae hynny i'w ddisgwyl efallai, gan fod i lenyddiaeth y wladfa Gymraeg, bod un arall bron i naratif hanes llenyddiaeth yr Ariannin yn y llyfr penodol hwnnw. Ond yn yr un ffordd, ni cheir sôn am Irma chwaith mewn blodau gerddi a gyhoeddwyd yma yng Nghymru, i bod hi wrth gwrs yn cael ei hystyried yn un o brif lenorion y wladfa. Mae'n ymddangos felly bod hi'n anodd lleoli Irma Ariannin a hithau ar ymylon dau ddiwylliant llenyddol. Bydd y papur hwn gobeithio felly mynd ar drywydd lleoli Irma a'i gwaith, ac yn ystyried swyddogaeth ei cherddi yng nghyd-destun creu naratif llenyddol gwladfaol, ac yn rhoi sylw penodol i'r ffordd mae hi'n portreadu perthynas y gladfawyr a Chymru'r famwlad. Yn ei hatgofion plentyndod, mae Irma dweud mai wrth i mewn i ffiniau y filltir sgwar yn llythrenol felly bron y mae fy mywyd wedi ei dreulio ar ei hyd. Felly cyn gorffen, nod y papur yw ystyried sut mae'r filltir sgwar yma'n cael ei ffortreadu yn ei barddoniaeth, ac yn ystyried yn derfynol a'i llenor i milltir sgwar yn unig yw Irma mewn gwirionedd. Felly gadewch i ni ystyried pwy oedd Irma Hughes de Jones neu Irma Ariannin. Wel, oedd hi'n awdur rhyddiaeth yn ogystal â bod yn fardd, ac fe enillodd hi nifer o wobrau llenyddol dros y blynyddoedd. Irma oedd y ferch gyntaf i ennill cader y wladfa, ac fe enillodd hi 6 ohonynt i gyd. Fe gyhoeddodd hi nifer o'i cherddi a'i darnau rhyddiaeth mewn papurau newydd ar hyd y blynyddoedd, ac fe casglwyd ynghyd gan Catherine Williams yn un gyfrol yn 1989. Dyna chi'n ei weld gobeithio ar y sgrin fan hyn, sef Edau Gyfrodedd. A'r nod heddi felly yw rhoi sylw penodol i'r gyfrol hon. Wel, merch fferm i deulu Erw Fair yn ardal Treorci oedd Irma rhwng y Gaiman a Threlew, a bu'n byw yma yn Nyffryn y Camwy ar hyd ei hoes, o 1918 i 2003. A tynwyd y llun yma ar safle fferm y teulu, fel o'n i'n sôn am y trip arbennig ges i gyda Luned Gonzales. A dyma, ar y fferm yma wrth gwrs, bu Irma'n byw ar hyd ei oes, tan iddi symud i'r Gaiman ar ddiwedd ei bywyd i fyw at ei merch. Felly ychydig o addysg ffurfiol mewn gwirionedd a gafodd Irma yn yr ysgol. Sbeineg oedd yr iaith a ddysgu, ac nid oedd y Gymraeg i gael ei siarad yn yr ysgol. Ond oedd y teulu ar hynny'n ymwneud yn helaeth ar capel, ac wrth gwrs i ni'n gwybod bod y capeli wedi bod yn ganolfannau diwylliannol pwysig tu hwnt yn y wladfa, o safbwynt cynnal y Gymraeg a thraddodiadau'r Cymru. Felly, sut dath Irma a'i theulu i fod yn y wladfa? Wel, nain Irma oedd y nofelydd Cymraeg Gwyneth Vaughan, a'i mab hithau Arthur Hughes symudodd draw i fyw ym Mhatagonia.
Mae'n debyg i fod yn ddyn digon gwan i iechyd, ac yn ôl pob sôn cafodd ei berswadio gan Eluned Morgan i symud i'r wladfa at bwrpas gwella ei iechyd. Felly fe ath e draw yn 1911 a draw fanna bu e byw am weddill ei oes. Felly tad Irma, sef Arthur, a ymfudodd ar un ochr i'r teulu, ac ar yr ochr arall, ei nain hi, Laura, gyda'i rhieni hithe. Felly mae deall y gangen neu'r canghennau teuluol yma'n bwysig mwyn deall arwyddocâd rhai o gerddi Irma a'i pherthynas hi a Chymru. Ac yn un o'i sonedau mwyaf annwyl, sef Fy Nhad, mae Irma'n mynd ati i dal i teyrnged i'r tad am ryddawn a dysgedig a fi'n gymaint o ysbrydoliaeth iddi, sef Arthur Hughes wrth gwrs. A dyma ran bach o'r gerdd i chi nawr. Felly, Fy Nhad, a'i lygaid gleision ar yw hanner gwen, yn gweled mawredd pell yr oesoedd gynt. Hebraig a groig a hanes rhifau'n hen, a roi sy'n dwylo'n gynnar ar fy hint. Y Mabinogion hefyd i mi roed, mewn serch a niffodd at ei walia wen. Felly rhan o'r soned yn amlwg sydd gen i fan hyn, ond i ni'n cael cip fan hyn ar yr aelwyd ddiwylliedig, ddarllengar a chrefyddol y cafodd Irma ei magu arni. A'r hyn sy'n ddifyr o safbwynt hunaniaeth y bardd, dwi'n credu, yw'r modd y cath i thrwytho yn niwylliant Cymru. Mae sôn fan hyn am y Mabinogion i mi roed mewn serch a niffodd at ei walia wen. Felly'r awgrym i ni'n gael yw mai trwy gyfrwng llenyddiaeth Gymraeg y caiff i chyflwyno i Gymru, a'r Mabinogi yn benodol. Os sylwch hefyd ar y rhagenw blaen yn fan hyn, yr ei walia wen sydd yma, sy'n rhyw awgrym dwi'n credu nad yw i falle yn teimlo bod hi'n gallu perchnogi'r wlad. Felly trwy theulu mae pherthynas a Chymru yn cael ei sefydlu mewn gwirionedd i ddechrau, yn hytrach na chysylltiad uniongyrchol. Ac i ni'n cael yr un pwysles ar ddysgu gan eraill am Gymru drwy chwedle, yn y gerdd o chyfryd Gwei, wrth iddi ddisgrifio ei nain hi, Mary dwi'n credu, yn gwei sanau ac adrodd straeon. Felly dyma chydig bach o gwei i chi. Siaradau'n hir am ddyddiau fi, ac am ei Chymru draw, a'r dyddiau pan a'n hogan fach i'r ysgol drwy y glaw. Ni wyddai hi ei bod fel hyn, ni wyddwn unnau chwaith, yn gweir un pryd rhyw gwlwm tin, rhwng Cymru bell a'r paith. Felly mae hon yn un o'n hoff gerddi, mae rhywbeth hyfryd am y syniad mae o wei, ond hefyd bod y gwei trosiadol mae'n digwydd yr un pryd. Felly, beth ni'n gweld ar waith fan hyn? Wel, ni'n gweld mai trwy gyfrwng naratifau llenyddol, naratifau chwedlonol, personol aelodau o'r teulu. Dyna sut mae cysylltiad y bardd yn cael ei sefydlu a Chymru. Felly, adnabyddiaeth ddirprwyol yw ei bob pwrpas. A bron nad yw'r profiadau mae'n darllen amdanyn nhw neu'n clywed amdanyn nhw trwy law pobl eraill, yn faith iddi fapio tirlun Cymru yn ei dychymyg ei hun. Ac yn ôl y theori o'r John MacLeod, mae profi gwlad arall yn ddirprwyol trwy gyfrwng hanesion perthnasau hun yn gyffredin iawn i ddisgynyddion i ymfudwyr sy'n byw mewn cymunedau diaspora. Mae e'n dweud fel hyn, their sense of identity and subjectivity born from living in a diaspora community can be influenced by the past migration history of their parents and grandparents that makes them forge emotional, cultural, and imaginative bonds with more than one nation. The emotional and affective link these people might have to a distant location can be powerful and strong, even if they have never lived or indeed visited the place in question. Felly mae'r syniad yma o adnabyddiaeth ddirprwyol, a'r syniad o ddysgu am Gymru trwy law pobl eraill, yn dwyn i gof mewn gwirionedd profiadau nifer o wladfawyr eraill. Dwi'n meddwl enghraifft am Falmai Jones yn ei hunangofiant sy'n sôn am ddysgu caru Cymru o bellter maith,
Mae'n dweud clywais amdani gan fy rhieni ac eraill yn y wladfa, a oedd yn sôn amdani'n wastadol, mewn llenyddiaeth, englyn, can ac emyn, a phob un ohonynt yn ddieithriad, yn deheu am gael dod am dro i'r hen wlad rhyw ddydd, ond methu a wnaeth y mwyafrif. Felly, wrth sôn am gymunedau o ymfudwyr ar wasgar, neu diasporic populations, mae'r theoriwyr Apadurau a Breckenridge yn cyfeirio at y tensiynau cymhleth yn aml sydd ar waith rhwng y dychymyg, traddodiad a nostalgia wrth i ymfudwyr a'i disgynyddion nhw edrych yn ôl tua'r famwlad. Ac i ni'n gweld hyn ar waith yng ngwaith Irma, wrth i'r emynau, y llenyddiaeth, y chwedle a basiwyd gan genedlaethau blaenorol, esgor ar ddeinameg digon diddorol rhwng ei disgwyliadau a'i dyheadau hi ynghylch Cymru. Ac ymhellach mae Padurau a Breckenridge yn dweud fel hyn, diasporas always leave a trail of collective memory about another place and time and create new maps of desire and attachment. A dyna i ni'n ei weld yn y soned ganlynol gan Irma i Gymru. Y pwysles yma ar greu map yn y dychymyg cyn iddi hyd yn oed ymweld â'r wlad. Ac yn y soned yma, mae'n dychmygu cerdded bryniau Cymru a dyffrynnoedd Cymru ac yn mynegu'r hyn mae hi'n deheu am ei weld yng Nghymru. Felly dwi'n gobeithio nawr bod dwi'n gallu chwarae clip i chi, felly os newch chi bod yn amyneddgar gyda fi, dyma ni'n mynd. Sorry. Iawn te, felly dwi'n siŵr os o'ch chi'n gallu clywed yn dda iawn, ond yr hyn sydd gyda ni fan hyn yw Irma'n breuddwydio, fel ni'n dweud, crwydro bryniau a dyffrynnoedd Cymru, ac mae'n teimlo bron bod hi wedi bod yno cyn iddi hyd yn oed fod yna, wedi creu clytwaith yn ei dychymyg o beth mae hi'n disgwyl i Gymru fod fel. Felly mae'n dweud mae chwedle a chaneuon ac emynau Cymraeg, Cwm Rhondda ac yn y blaen, yn rhan o'r clytwaith yma sy'n caniatáu iddi greu i Chymru ei hun yn y dychymyg. Ac eto, gweitha'r deheu yma a'r breuddwydio, mae yna dinc bach o realaeth yn y llinellau clo, wrth iddi ragweld siom. Achos mae'n dweud, yna daw'r deffro, minnau holi awnaf, a'i hyd y pellter a thwnad i mor dlws, fel pan hireithwn eiaf am yr haf, neu weled gardd drwy wydrau lliw y drws. Pan ddelor dydd i ysgwyd llaw a thi, rwy'n erfyn Gymru fach, nam siomau. Felly mae bron yn ofni fan'na yn dyw i falle bydd y ddelfryd sydd gyda hi o Gymru ddim yr hyn mae'n disgwyl iddo fe fod. Ond dwi'n credu bod y soned yma'n adlewyrchu'r ffordd datblygodd Cymru fel cyrchfan delfrydol i genhedlaeth o Wlad Fawr, neu'r ail genhedlaeth o ymfudwyr, os mynnwch. Felly, na fi o'n nhw eriod yno, mae'r naratifau sy'n cael eu trosglwyddo iddyn nhw gan eu rhieni a'r rhwydwaith diwylliannol Cymraeg ei iaith a fodolau yn y wladfa ar y pryd yn dylanwadu ar y ffordd falle bod nhw'n deheu am weld y wlad. Ac mewn astudiaethau diaspora, yn aml mae pobl yn archwilio agweddau ar hunaniaeth ddeuol,
Mae Lowy a Swedenborg yn enghraifft yn cyfeirio at y berthynas ddeuol, the doubled relationship or dual loyalty that migrants, exiles and refugees have to places, the connections to the space they currently occupy and their continuing involvement with back home. A hyd y gwela I cynnig cip difyr i ni yng ngwaith Irma, a'r hunaniaeth hybrid bardd sy'n byw mewn un wlad, ond sy'n cyfansoddi mewn iaith sy'n ganolbwynt I ddiwylliant gwlad arall, nad yw I erioed wedi bod yna. Ac yng ngherdd Irma I Gymru, bron nad yw'r dychymyg a barddoniaeth yn benodol yn cynnig gofod arall iddi, rhwle rhwng y ddwy wlad, lle caniateir iddi greu I Chymru I hun. Felly, fel sonia sy'n gynharach, byw o fewn I milltir sgwâr nath Irma ar hyd ei hoes, a does dim syndod felly iddi ganu cymaint o gerddi, bobl a lleoedd I hardal. Mae nifer o'i cherddi yn amlwg wedi ei ysgrifennu ar gyfer cofnodi a dathlu a chlysuron pwysig. Ac I bob pwrpas felly bu Irma yn cyflawni swyddogaeth y bardd gwlad, yn dathlu a chadw'r cof am ffordd arbennig o fyw. Mae Dafydd Johnston yn mynd ati I ddiffinio'r bardd gwlad fel un a fi'n byw yn yr un ardal wledig ar hyd ei oes, ac a gannau gerddi mewn dulliau traddodiadol am bobl a phethau a dweinau yn dda. Bardd yn byw ac yn canu yng nghanol I gymdeithas. Ydy ei y gellid cyfrif rhai o'r cerddi dathliadol hyn gan Irma yn gerddi ennill y bardd gwlad. Falle bod rhai ohonyn nhw weithiau yn ymddangos yn ddigon sentimental I natur, ond ag eto dyna oedd I pwrpas mewn gwirionedd i'r bobl oedd yn gwneud cais amdanyn nhw. Ond fe ddwedodd Irma unwaith am ei gwaith ei hun, nid yw'r cynfas a feddaf yn llydan iawn, un o drigolion y filltir sgwâr y dwyfinnau mewn gwirionedd, o raid neu o ddewis. Serch hynny, wy'n credu bod lle I amau I gwileiddra, oherwydd bod rhai o'i cherddi yn perthyn yn benodol iawn i'w hardal, mae i'w gwaith I fel casgliad arwyddocâd llawer ehangach, yng nghyd-destun y wladfa Gymreig ym Mhatagonia, ond hefyd yng nghyd-destun y profiad ymfudo Cymreig a Chymraeg. Mae I farddoniaeth Irma swyddogaeth bwysig gan I bod yn rhoi llais I hanes sefydlu'r wladfa, ac felly'n cyfrannu at greu naratif llenyddol wladfaol. A bron, na allid ystyried y cerddi hyn, yn nhermau'r epig clasurol. Os cofiwch chi Saunders Lewis gyfeirio at gyfrol ar Bryn Williams Cymru Patagonia, fel cerdd arwriaeth, gan I bod yn mapio hanes yr ymfudo, a mae'n dweud bod yn megis yr Eneid, a mae Cymru Patagonia yn epig genedlaethol. Ac I raddau gallwch chi ystyried gwaith Irma yn yr un traddodiad wrth iddi, gadw cof am brofiad ac ymdrechion yr arloeswyr gwreiddiol. Mae'n mynd ati'n aml yn ei gwaith I godw cof am rai o ddigwyddiadau arwyddocaol yr ymfudo. Enghraifft, nôl yn 1984, ar adeg cofio canmwyddiant Cel y Cein, canodd I fel hyn. Wele canrif, wele ninnau, yma heddiw I gofio'r loes. Sicrhau y peri'r hanes eto'n fyw o oes I oes. Nid oes yn ein bron ddialedd, ond mae'r boen yn dal o hyd, am yr aberth dianghenraid, ryddodd lawr y newydd byd. Felly nid sentimentaliaeth lwyr a geir wrth sicrhau y peri'r hanes yn fyw chwedlhithau. Ac mae'r cof am yr ymfudo yn esgor ar densiwn creadigol digon diddorol yn ei gwaith, ac mae hyn i'w weld yn glir yn ei sfoned hi gwyl y glaniad, sydd cerdd I ddathlu dyddiad y glanio gwreiddiol ym Mhorth Madryn. Ac mae'n dweud fel hyn, hen wyl wladfaol, gwyl ein tadau ni, ei cyntaf wyl i'w chadw yn y wlad, gwlad a ddewiswyd ganddynt hwnt i'r llu, gan adael cartre mebyd mam a thad. Mewn ymchwil am ryw byrrach, loiwach nen, am ryddid am gael cadw'n fyw ei hiaith. Heb weld erioed mae draw yng ngwalia wen roedd achub Cymru, nid mewn dieth yr baith. Cofio am y glanio am yr antur fawr, wna'n twy bob tro, clodfori'r breuddwyd ffôl a'i dig i'r aniaw.
Heddiw ar bob awr, clod i'r arloeswyr, mor ddidroi nôl, a gorfoleddu sgofio i ninnau mwy, am ei hynfydrwydd gogoneddus hwy. Felly, dathlu'r wyl i ryw raddau, mae yna hefyd rhyw amheuaeth yma ynghylch yr ymfudo gwreiddiol. Ac mae yna'n cael ei awgrymu yma yn y soned yn wrth iddi bron feirniadu heb weld erioed mae draw yng ngwalia wen roedd achub Cymru, nid mewn dieth yr baith. A hefyd mae'r ddeuoliaeth yma ynghylch yr ymfudo gwreiddiol yn cael ei gyfleu'n wych yn yr ymadrodd paradoxaidd yna ar y diwedd, sef yr ynfydrwydd gogoneddus yma. Felly, hyd y gwelai, mae'n ei sefydlu hun fel arall felly i'r profiad ymfudo gwreiddiol, ac eto yn derbyn bod y profiad yn rhan o'i hetifeddiaeth ddiwylliannol. Felly, bod yna elfen o edrych yn ôl yn y farddoniaeth, mae hefyd yn cynnig sylwebeth ddeifio ar y newidiadau a ddaeth i'r ffordd arbennig hon o fyw yn ystod yr 20fed ganrif, a'r dirywiad o safbwynt iaith, y diwylliant a chrefydd y Cymru, ac mae'n rhoi llais i'r adegau tywyll ac ansicr yn y cyfnod cyn y deffroad a ddaeth yn sgil dathliadau 1965. Sylwch chi enghraifft ar bryddest Irma i Drelew yn 1986. Mae'n gerdd sy'n trafod y newidiadau mawr a ddath i'r dre, ac mae'r ddeialog fach yma sy'n rhan o un o ganiadau'r bryddest yn ddadlennol iawn o safbwynt agweddau at yr iaith Gymraeg a hunaniaeth disgynyddion yr ymfudwyr gwreiddiol. Felly rhan o sgwrs yw hon sy'n rhan o gerdd dipyn hwy. Cymru, ia yn te, wel chydig iawn sy'n yma bellach, dim ond rhyw ambell un yma ac acw. Ond i plant, ei disgynyddion, y rheini a'r chentwyr brod. Cymraeg, falle bod rhyw chydig bach, dim gwerth sôn amdano. Felly darlun o newid cymdeithasol a diwylliannol sydd yma. Newid mewn agweddau at hunaniaeth ymhlith disgynyddion y Cymru, a phryder wrth i'r Gymraeg beidio chael ei throsglwyddo i'r genhedlaeth nesaf. Felly mae gwaith Irma'n bwysig hyd y gwelai yn y modd mae'n cofnodi ac yn rhoi llais i'r materion hyn. A dyma farwen at y cwestiwn mawr te, felly ai canu lleol y filltir sgwar yw gwaith Irma fel yr honne hi hun, yn te yw'n ganu sy'n rhoi llais i faterion a hunaniaeth draws genedlaethol mewn gwirionedd. Wel, heb amheuaeth, gwelodd y degawdau diwethaf newid aruthrol yn rhwydweithiau pobl a'r modd y gellir teithio'n hwylus i bedwar ban byd. Ac mae datblygiadau technolegol wedi trawsnewid cysylltiadau rhwng cymunedau, yn enwedig cymunedau diaspora a'i mamwlad. Ac yn y cyd-destun symudol traws-genedlaethol hwn, mae'n anochel y codir cwestiynau newydd am natur hunaniaeth a goblygiadau ffiniau, fel y trafododd Stephen Vertevec. Mae'n dweud fel hyn, transnationalism describes a condition in which, despite great distances and notwithstanding the presence of international borders, certain kinds of relationships have been globally intensified and now take place paradoxically in a planet-spanning, yet common, however virtual, arena of activity. Ac os drowniad waith Irma, dyna'n wir sy'n cael ei ddathlu yn ei ffryddest yr etifeddiaeth, sy'n trafod yr etifeddiaeth neu legacy fel bethau y wladfa fel y gwelai Irma hi. Ac mewn rhan o'r bryddest mae'n dweud fel hyn. Mae'n sôn am yr eryrod cyfeillgar, lle bod chi'n meddwl awyrennau yw'r rhain, dwi'n cymryd. Felly, eryrod cyfeillgar a'i cludan ddianaf mewn undydd unos dros foroedd a thiroedd. Nid oes mwy ond oriau hirion yn gwahanu Ewrop a'r Amerig, tu ar ddelfryd fythol ieuanc o sylweddoli breuddwydian yr ymdeithiant, a'r pren godidog a'i wreiddiau yn yr hen fyd, yn blodeio, ffrwytho'n ddirwystyr, yn hedd a hael, gwlad, lle cyferfydd cyfandiroedd. Wel, soniais i gynne am ddeheuad Irma i weld Cymru, ond yn y bryddest hon, mae'n darlunio'r newid sydd wedi bod yn y cysyniad o bellter rhwng y ddwy wlad, lle'r arferau Cymru bell bod yn wlad a gyrheiddiad ar ôl mordaeth hir, bellach undydd unos sy'n gwahanu'r bardd a'i mamwlad. Yn wir dathlu aml ddiwylliannau ddawneu'r yma,
wrth i'r cysylltiadau rhwng y cymunedau diaspora yn yr Ariannin a'i mamwledydd yn Ewrop gael ei hwyluso yn sgil yr eryrod cyfeillgar, sef yr awyrennau sy'n gwneud teithio tipyn yn haws. Felly mae modd mynd a dod yn rhwydd, gwireddu breuddwydion ac edrych y tu hwnt i ffiniau gwlad. Ac yn wir, siarad yn hermau cyfandiroedd y mae Irma yn y gerdd hon, a'r Ariannin fel gwlad lle mae'r cyfandiroedd yn cwrdd. Felly dyma gani sydd o rannu hunaniaeth felly yn draws genedlaethol. Wel, wy'n ofni bod amser wedi'n trechu'n i braidd, ond os hoffech chi drafodaeth lawnach, mae gen i erthygl ar y pwnc yn ysgrifau beirniadol rhif 34, neu mae croeso i chi gysylltu â mi am gopi electronig. Ond yr hyn sy'n werth i gofio fi'n credu yw bod barddoniaeth Irma Hughes de Jones yn arwyddocaol o ran y modd mae'n archwilio hunaniaeth, ond hefyd y ffordd mae'n rhoi llais i hanes a datblygiad y wladfa, a hynny mewn cyd-destun byd-eang. Efallai iddi hi deimlo mae ei milltir sgwâr oedd ei deunydd craidd. Ond mae i'w lleol hi oblygiadau pwysig iawn yn hanes Cymru a hanes yr Ariannin. Ac o'r herwydd gellir cyfrif ei bod yn rhoi llais pwysig i brofiad y diaspora Cymreig a Chymraeg. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Rhiannon, am bapur cyfoethog iawn yn fyna.